Tanaw akong akong duha ka iro. Higtan. Tidaghan mo mga gidiri sakyanan karon oh. Na naghigtan, naglagot man ko. Kay mudagan man gud mo sa karsada. Nag-ingon ko nga di mo mudagan. Higtan. Mo na akong parusa sa inyo harong adlaw, higtan. Kabalong daghan kay sakyanan mga agi. Sige og dagan-dagan. Padyara mo ha. Oh, parusa karong adlaw. Higtan. Pag humaghigot, dara, pakan og sili. Sige, dagan pa. Dagan pa mo. Insam, o kana, o higda. Niingong gani kuno nga dili mo dagan-dagan kay sakwan ta mo madagan-dagan, higtan. Oh, higot ka. Deserve. O di na gani magbehave gani no. O magbehave. Mo, unya na mo buhian taod-taod. Kay ngano magdagan-dagan man, ha? Kabalon daghan kay kuan ra o daghan kay mangaging mga sakyanan. Luya lagi. Kiat ra agi ninyo. Ikaw kiat pud ka. Okay. Bye bye everyone. Bye.